Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 19. Xwişk û birayên delal, dersa me ya ji beriya vê de me hedîsên derheqê muraqebê dixwendan em gihabî hedîsa 63. Gora Rîza Riyadussalihînê hedîsa 63 hedîsa çarê ya derheqê muraqebê de. وعن أنس رضي الله عنه قال: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر كنا نعدها على عهد النبي صلى الله عليه وسلم من الموبقات رواه البخاري. أنس هات نقل كرن خدا جي راضي بتبيجه إنكم لتعملون أعمالا هن كورو عيشن ولي هون دكي هي أدق في أعينكم من الشعر. الشافي هوادا أوش مي زرافترش مي بقيمتره هون جرينك ناگری هون بيجي قتشك ولي يعني ولي بسيطة وتشتك ولي يعني سفكة هون سفك دگری تشتا هون تشنا دکی هون چه هذا سفكة ورحتها هيسانة كنا نعودها على عهد النبي من الموبقات. حال أفا ما أو تشت أو كوريكون هو هون سفك دگری سر دور پیغمبر مش کبائر ده حسبان. ما گوتا اف گون اف گونه ش کبائر آیا. اف گون اش گونهن مازنه او گونه کو خواه و بی ده چه هلاکه. مش و حس ده حسبان. هون و تشت ولی دیگه هون جمع هوادا ولی سفکو رحت. بو اف حدیث هم بخاری روایت کریا بخاری کتاب خدا قید کریا نقل کریا. حدیثا 64 حديث 64 عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة هو نقل كنا خد جرزبه دبيجة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دبيجة پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هو لي قال إن الله تعالى يغار وغيرة الله تعالى أن يأتي المرء ما حرم الله تعالى عليه ما حرم الله عليه متفق عليه. دبيجة پیغمبر هو لي قال إن الله تعالى يغارو خده لهن كورنادا حساسة يعني نوه قطعيا قطعيا نوه أو تشت أو تشت بكرن يعني سرو تشتو جلد سكنة وغيرته هيا غيرته خده هيا چو مثلا امجي بلا تشبيه مو نوه یک در حق نامی مادا بشتغل در حق داییکا مادایان بوه مادایان کلفت مادا بشتغله بجه داییکا تهولی جنا تهولی بوه تهولی چو مول سلوا حساسه اشتغالی که در حق وادا بگوتن مو گلک گلک به دعنره و جا همتشت ولی هنه رب العالمین در حق وادا حساسه بخیرته بغیرته بله. وغيرة الله تعالى بجا أو غيرته خده وحساسيته خده در حق چه دايا؟ أن يأتي الله ما حرم الله عليه. مروفك انسانك تشتوالي بكيكو خده جويرا قدغه كري خده جويرا ياساق كري وقدغه كري من منع وكري نهي وكري واتشتا بجا يك و رعايته ونكه بجا اف تشتا خده حلال كيا حرام كيا يعني چه بيدا نمهم به. ها غیرت خود سرواتش تایا خود الواتش دا گلی گلک حساستش تا خود قدغه کری دوه مو نیکه خود چو یعنی یک حاشال در حق کلفت مادا یا در حق باو مادا دایی که مادا آن دین مادا بشتغله مو بی عنره رب العالمین جی ده غضبه و سر تشتکو قدغه کرین و جا عبدک رابه واتش تا بکه. بله حديث 65. وعن أبي هريرة أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن ثلاثة من بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعمى. إيش أبو هريرة هتنقل كرن خود جراز بيت بيجا پیغم بيجا مش پیغمبر خود سحکر هولی دگوت روش که پیغمبر خود هولی گوت. Inne thalathaten min Benî Îsraîl, sê zelam ji Benî Îsraîl ya, ji qewmê Benî Îsraîl, ji qewmê Mûsa sê mirov hebîn. Yek Ebras, yanî îşa wî îşa belek bî, yanî îşik we rîşik welî laşê wî derketibî, jê re dibêjin êşa belek, Ebras, Barasî bî. We Eqra, yek jî keçel bî û we E'ma, yek jî kûr bî. Sê mirov hebin, yek Barasî û êşa belek, yek keçel, yek kûr. Eradallahu en yebteliyehum, Xwedê xwest wa îmtihan bike. Xwedê xwest wa biceribîne. Febe'ese îleyhim meleken, milyaketek rêkir rêkir nik wa. Milyaketek rêkir cem wa. Fe'etal ebrasa, hat cem yê Barasî. Hat cem yê xwe îşa belek. Feqale eyyu şeyin ehebbu îleyke? Qale lewnun hesenun ve cildun hesenun. Belê. Ve yezhebu annî ellezî qed qeziraniyennâsû. Vêca wî milyaketê malê me ser sûretê însanekê hat ne ser sûretê ser şeklê milyaketiyê hat ser ket sûretê însanekê hat cem wî yê berasî û vêca jê pirsî Eyyu şeyin ehebbu îleyke tu pêtir hez çi dikî? Yanî li vê dinyayê de tu çi dixwazî ji Xwedayê xwe? Vêca hûrî got, Lewnun hesenun, rengek spehî, manî me rengê wicûda wî ji wê barasê yanî cilmisye, nizilye, zer'ilî bîye, yanî rengek spehî, we cildun hesenun, çermêk, em cildek, çermêk spehî, we yezhebu ennî, we yezhebe ennî lezî qed qeziraniyen nasu, Ev weziyet û ev halê ku însan ji me nefretê dikin, navên newîrin bên cem min û newîrin tekilbînê min bikin, ev halê he ji ser min rabe. Ez jî bim wê însanên normal. Femesehehu, veca wî milyaketê sûretê însanê de destê xwe bi laşê wî de anî, destê xwe pê de anî, fezehebe anhu qezeruhu, Û çi qotişto ku yanî ew ku gotê hemî ser rabîn, ew nexweşa wî rabî û çermê wî spehî bî û rengê wî spehî bî, êdî însan nefret jî nekirin. Ve u'tiye lewnen hesenen ha rengê spehî Xwedê dayê, feqale feeyyul malî ehebbu îleyke got vêca te çi mal Divê te heş pêtir çi malê dinyayê dikî te hebe. Qale el îbîlu, got min ez heş deva dikim, devên me hebin. Ew qale el beqeru, yan jî yan deve yan em bijî dewar, dewarê mezin, çêlek û go û çêlek. Veca rawî li vê de şik, şik dike. Eca pêxember huwe got, enne got hûnî got, ez piçkê nayê tam bîra min dibêje. Em bijî deve. Em ser devê dewam bikî. Ez hez deva dikim. Feu'tiye naqeten uşerae Xwedê devey doyê nexwe wî zelamê yanî devey doyê devey çend mehî yanî çend mehî avis deh mehî avis yanî ber zayînê deh meh ew deh mehe avis yê vêca bizê yê hemla Xwedê ne feqale barekallahu leke fîha ev ji te re mubarek be. Xwedê bereketê bixe li deva te da, jê re dua jî kir û çû. Ew hişt û çû. Fe'etel eqra'a, hat cem yê keçel. Feqale, Eyyu şeyin ehebbu îleyke, Tu ji vê dinyayê de hez çi dikî? Çi tişt ji hemiya bêtir tu hez jî dikî li vê dinyayê de? Vê dinyayê de? Qale, Şe'run hesenun ve yezhebe ennî haze'llezî qezîrenî. Min divê ev keçeliya min ji halê re be, pirça min spehî be, pirçik spehî. Yanî pûrik, pirçik spehî û vêca însan nefretê ji min nekin, wî jî nebêje vî keçelê, çapalê pîs û ji min dûr nekevine. Femesehehu, destê xwe bi serê wî de anî, fezehebe anhu, ew keçeliya wî ji wî çû, we u'tiye şe'ren hesenen û Xwedê pûrik, pirçik welê spehî dayê û heş wekî ne keçel. Keçelî ser da nebûrî. Qale, Feeyyul malê ehebbu îleyke? Got, Ji vê malê, ji malê dinyayê tu bêhtir hez çi dikî? Te çi ji malê dinyayê divê? Qale, El beqeru. Me heywan, dewarên mezin divê. Me heywanê yanî go û çêlek min divê. Beqera. Feu'tiye beqereten hamilen, fe'ata beqereten hamilen, çêlekek ovis. Çêlekê hamle ovis. Dayê, got bila eve ji te re be, ve qale barakallah barakallahu leke fîha, got Xwedê ji te re mubarek bike, ji te re mubarek be û Xwedê bereketê bêxe li malê te de. Fe'etel e'ma, hat cem yê kûr vêca, cem zelamê sisê yê kûr, feqale eyyu şey'in ehebbu îleyke, tu li vê dinyayê de bêhtir hez çi dikî, çi tişt mehbûbtirê te ye, mehbûbtir e li çavê te de li vê dinyayê de, qale en yeruddallahu basarî feubsira nase, got min divê yanî çavê min bibîne û ez insana bifatirînim, ez insana bibînim, çavê min ji min re bi sax bibe û ez insana bibînim, ev min ji hemiya bêhtir vê dinyayê de ev divê, ez hez vê dikim. Femesehehu feradallahu ileyhi basarehu, destê xwe bi çavê wî de anîn, Xwedê çavê wî danê, çavê wî jê re veke, Rebbil Alemîn şifa dayê. Qale feeyyul mali ehebbu ileyke, got vêca ji malê dinyayê de tu bêhtir hez çi dikî? Ji malê dinê tu bêhtir hez çi dikî? Qale elğenemu, got ez hez paz û pazê pazê spî, pazê spî û pazê reş dikim, hez vê dikim. Pazî dikim. Fe'utiye şaten waliden Xwedê pazik yanî pazik ovis doyê, pazik ovis doyê û fe'eftehe hazanî fe'entece hezanî we welede fe'entece hezanî we welede haza Fekane li haza wadin min el îbîl, belê, vêca cîwik anî û ewa jî vêca cîwik anîn û ew jî yanî zêde bî pazê wî. Fekane li haza wadin min el îbîlî, şî ewil ra Xwedê tijî niwalekê deve danê. Xwedê tijî niwalekê deve dan wî yê ewil ew ê ku barasî. Ew ku deve xwestî. Welîhaza wadin min el beqerî, do yê didwê jî yê keçel Niwalik tijî çêlek û ga. Welî hada wadi min el-xenemî yê dijî tijî niwalekê pazê spî, pazê reş. Thumme innehu etel ebrasa fî sûretihî. Li pişt malê me ev ne salkê di diwo de çêbî, midetek dirêj de bi em jî çend sala, deh sala, 15 sala, 20 sala vijo hat cem yê berasî. Ew milyaket dîsa ket de şeklê mirovekî feqîr de. Welî gûran, welî feqîr, ser û cilê wî perritî, li sûretî welî dihat cem yê berasî, yê ebras, fî sûretihî we heyetihî, feqale, Reculun miskînun qed înqeta'et biyel hîbalu fî seferî. Got ez recu zelamek feqîr im, miskîn im û ez rêwengî me, rêwî me û ez mame rê de, yanî deva min tilif ye û ez mame rê de, ez niko biçim kî Qûnaxa xwe, Fela belaghe lî liyel yewme îlla billah thumme bike. Îro ez nikom bikim biçim bi silamet biçim bigihîm qûnaxa xwe, incix bi ahrîkariya Xwedê û ya te. Tu bi destê min re bigirî, bi ahrîkariya Xwedê û ya te, tu destê min re bigirî ez ê kar biçim ser qûnaxa xwe, nexwe ez ê rê de bitelifim. Es'eluke billezî a'takel lewnel hesene wel cildel hesene wel male be'îran be'îran etebelleguhu bi etebellegu bihi fî seferî. Ez tu dî xotê wî Xwedayê ku ev rengê spehî dayî te û ev çermê spehî, cildê spehî dayî te û Wel mal, ev malê pir û li tijî niwalekê mal dayî te, deve dayîn te, tu bi wî xwedayekî, tu bi xatirê wî xwedayekî te devekê bide me. Devekê tenê. Be'îren etebelleğu bihî fî seferî, ez bi vê sefera xwe qeta bikim û biçim bikîm qûnaxa xwe, biçim bigihîm mala xwe. Feqale el huququ kesîre, got bira Heq û hiqûqê îbada gelk in, feqîr û fuqera gelk in, her kes tê dixwaze Xwedê ez nadime, ez niko bidim. Yanî hiqûq gelk in, yanî yê ez alîkariya we dikim gelk in, pir in, ez nadim. Nedayê. Feqale keennî e'rîfuke elem tekun ebrasa yeqzeruken nasu feqîran fe'atakellahu belê Got vijo wî zelamê ku ew ê milya ket, sûretê zelamê di got, Heş weke ez te nas dikim. Qey tu gelo ne ew zelamê ku barasî bî, yanî êşa belek girtî bî û ensana nefret ji te dikin, ji te direvîna û tu feqîr bî û Xwedê ev qa mal dayî te. Gelo ew tu ne ew zelam bî? Heş weke ez te. Deverkê re nas dike. Feqale innema werîstu hadel male kabiran an kabirin got na na ev malê ha ji bav û bapîrê min maye ji min re. Bavê min jî dewlemend bî û bapîrê min jî dewlemend bî, ewî hişt bî ji bavê min re, bavê min hişt bî ji min re, hişt min re, ev malê ha kengê? Yanî ev ew tişta dibijî ne we ye. Feqale in kunte kâziben fesayyereke Allahu îlâ mâ kunte. Got heke te vira dikî, Xwedê te dîsa vegerîne bal halê te yê ewil va. Heger te rast nebijî, te vira dikî, Xwedê dîsa te vegerîne bal ew halê te yê ku çawa bî berê dîsa bigihî wê halê xwe. Ve etel eqra'a fî sûretihî ve heyetihî. Hat cem zelamê keçel li ser sûretê zelamê keçel û û şeklê zelamê keçel da. Wey halê wî yê ewil. Zelamê keçel û halê wî yê keçel vêca feqîr û cilperretê hat cem yê keçel ew milyaket. Feqale lehu yanî feqale lehu misle ma qale lî hada. Ew tiştê ku yê ji beriya vî re gotîn ew ji vî re jî got. Feredde aleyhi misle ma redde hada, eyn ew cewaba yê berasî dayî, viyê keçel jî ew cewab da, got, Na, na, ez her hûlî me, em malê hej bav û bapîrê me maye ji min re. Feqale în kunte kâziben fesayyereke-Allahu îlâ mâ kunt. Got, Heke tu vira dikî, Xwedê te dîsa bifitilîne bal wî halê te yê ewil va. We etel e'ma, hat cem yê kûr vê halê. Ho cem yê kurd lê ew melime dewlemend bîye, zengîn bîye, fî sûretihî we heyetî. Ew ser wî sûretê kûr kûr da. Ser zelamê kûr da wey weziyeta wî ya halê wî yê ewel. Welî feqîr û belengaz ho cem yê kûr, feqale reculun miskînun we ibnu sebîlin, Ez zelamê feqîr im, ez rêwî me, rêwengî me, înqeta'et biyel hîbalu, ez bêçare mame, Û ez niko bicih bikîm qûnaxa xwe û fî seferî rêya xwe da destê min re bigire yanî ahlîkariya min bike, fela belaxe lî elyewme îlla bîllahî thumme bîke. Îro gihiştina min ne mumkin e ince ku ahlîkariya Xwedê û bi destgirtina te, tu destê min re bigirî û Xwedê ahlîkariya min bike bi wasita te ez hingê ez ê bikaribim biçim bigihîm qûnaxa xwe. Es'eluke billezî redde aleyke basarake şaten etebellegu bîha fî seferî. Ez bi wî Xwedayê kim ku çavê te vekirî. Ez bi wî Xwedayê kim ew çavê te vekirî, çavê te sax kirî, ti pezekê bide min, ko mehikê, ko bizinkê bide min, etebellegu bîha fî seferî, ez ji xwe re bikim mesref, biçim bikîm qûnaxa xwe. Feqale, qed kuntu a'ma, vîjo wî ye kûr got belê, wela ez kûr bîm. Fereddallahu îleyye basarî, Xwedê çavê me da me, dîsa çavê me li min fitilan, dîtina min li min fitilan, fexuz ma şi'te we de' ma şi'te. Ev qopas hemî li ber te ye. Heçî te bivê bibe û heçî te bivê te bivê bihêle. Destê te de ye. Fewallahi la echheduke lyewme bi şey'in Exeztuhu lillah, exeztehu lillahi azze ve cel. Ez bi Xwedê dikim, ez sond dixwim Xwedê, tişta te ji xwe re bigirî ez te nadim tengî, ez nabêjim nebe. Tişta te bivê ji xwe re bibe, ez nabêjim vê nebe vê bibe. Feqale emsik maleke, got, vêca wî ew milyaketê sûretê însanê digot, bira malê xwe bila malê te ji te re be. Malê xwe bila malê te ji te re mubarek be, feinnema ubtulîtum hûn hatî ceribandin. Ez qazdê Xwedê bîm, Xwedê ez rêkê bîm nik hewe, tu qene hewe biceribîne, ev îmtihanek bî ji hewe re. Feqed radiyallahu anke, Xwedê ji te razî ma û we sexite ala sahibeyke, ji her du hevalên te ji beriya ez çûyîm guhayîm wa, Xwedê wa hat xezebê. Xwedê li wa hat hêrsê û ji wa xeyidî. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa he Buxarî û Muslim herdka neqil kirine li kitêba xwe de cih cih girtine, cih kirine. Belê. Hedîsa 66ê. We'an Ebî Ye'la Şeddad ibnî Ews radiyallahu anhu, Ebû Ye'la Şeddadê kurê Ews hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, El-keyyisu men dane nefsehu we amile lima ba'del mewt, wel-acizu men etba'a nefsehu hewaha we temenna alallahil emaniye. Dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got. El-keyîsû, mirovê aqil, mirovê aqilmend, xwedan aqil, bi tedbîr, men dane nefsehu, nefsa xwe dişkêne. Nefsa xwe dişkêne ji Xwedê re, we amile lima ba'del mewtî, ji piştî mirinê re dixebite. Ji heyata xwe ya axretê re û ji îstiqbala xwe re, ji wextê zemanê xwe ya ayende yê bê re, ji axreta xwe re dixebite, dişixule xwe diêşîne û nefsa xwe dişkêne, biya nefsa xwe nake. Wel acîzû, mirovê aciz, mirovê bêaqil, mirovê bêxêret, bêxêret kî ye? Men etbe'a nefsehu hewaha, nefsa xwe dide pey hewesa wê, yanî çi nefsa wî çi bixwaze wê dide yanî dest va berdide û hefsara wê berdide û nefsa xwe berde pê hewa hewa û hewesa wê, we temenna alallahil emanî, veca hêvî û umîda ji Xwedê dike, dibêje bila Xwedê vê jî bide min, vê jî bide min, vê jî bide min. Hal ev e, ew pî nefs pî hewesa hewa û nefsa xwe diçe. Hefsara nefsa xwe berdaye û dibêje bila kû de biçêre bila biçêre û çi bixwe bila bixwe û çi vexwe bila vexwe û çi bike bila bike. Veja dibêje bila Xwedê vê jî bide min û vê jî bide min û cenetê jî bike nasîbê min û axretê jî bike nasîbê min. Mirovê bêaqil ev e. Belê. Wa an Ebî Hureyrete, hedîsa 67, Wa an Ebî Hureyrete qal, qala Resûlullahî sallallahu aleyh weselem, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Min husnî îslamil mer'î terkuhu ma la ya'nîhî. Belê. Ji tehîtahiya misilmaniya mirovî ye. Ji tehîtahiya yanî mû çi zane? Mirovek misilmanek spehî ye, misilmanek baş e, misilmanek qenc e. Elametê vê çi ye? Elametê vê ew e tişta ku ne jê re ne lazim, tişta ku jê re ne eleqedar terk bike. Tişta ku jê re eleqa wî pê tune û yanî mala yanî fuzûlî li derheqê wî de tiştek fuzûlî û eleqa wî pê peyva tune wê terk bike, wê neke. Ev ji misilmaniya kamil e. Ji misilmaniya mirovî ya kamil ev e. Terkuhu ma la yanî. Belê. Xwişk û birê delal em guhayî behsa teqwayê, babê teqwayê vê ca bila vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.